Assalamualaikum guys, Alhamdulillah dapat proyekan upgrade laptop. Laptopnya tipe HP Strin 14. Ini sebelum di-upgrade, kita percepat aja guys. Udah dipercepat, tapi masih lama juga. Akhirnya, upgrade pakai SSD 512GB dan RAM 8GB. Link pembelian ada di deskripsi. Kita clone dulu guys Windows-nya ke SSD. Lanjut bongkar, ganti harddisk dan RAM yang lama dengan yang baru. Laptop ini slot memorinya cuma 1. Udah selesai upgrade-nya guys, langsung kita tes. Video kecepatan normal. Alhamdulillah lumayan lebih cepat dari sebelum di-upgrade. Sekian video kali ini, terima kasih sudah menonton.